Hej, hej, witaj serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce w tym szybkim odcinku z serii Storytime. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o mojej interakcji z Kevinem Baconem, a właściwie o wtopie, jaką zaliczyłam na planie z Kevinem Baconem. To było na planie serialu City on a Hill z lat właśnie 80., 90., jakieś takie duże garsonki i tak dalej, wszystko w takich kolorach brąz, szarość. No i w tym serialu, zaraz po pandemii, jak już tak w miarę jeszcze dalej wychodziliśmy z tej pandemii, ale już było coraz lepiej, ale wciąż kazano nam nosić maski. No i te maski trzeba nawet było nosić na zewnątrz. Starano się zrobić wszystko, co możliwe, żeby bezpiecznie wrócić do pracy, bo przez długi okres nie mieliśmy tej pracy. Ludzie potracili kupę pieniędzy na tym, swoich oszczędności, żeby tylko przetrwać do kolejnej możliwości kręcenia czegoś. Więc już też z szacunku, powiedzmy, też do naszego przemysłu filmowego też się stosowało właśnie tą zasadę, że dobra, jak każą mi nosić tą maskę nawet na dworze, spoko, będę ją nosić, ważne, że mam pracę, ważne, że wszyscy jesteśmy tutaj zdrowi, bo wszyscy przyszliśmy do pracy po testach na COVID i tak dalej. No i byliśmy tak na planie filmowym, właśnie City on a Hill, przebrali mnie, to były sceny kręcone na zewnątrz. I jest taka scena, oni to lubią kręcić na jednym ujęciu, ten serial. Więc jest taka dłuższa scena, w której wychodzi Kevin Bacon z jakiegoś biura. Czekajcie, bo akurat ktoś tu przejeżdża głośno, jakaś karetka czy coś. Pojechało już. No i jest taka właśnie scena, którą chcą zrobić na jednym ujęciu, że Kevin Bacon wychodzi z jakiegoś biurowca, staje przed tym biurowcem, odpala szluga i idzie sobie z tym papierosem, po czym staje przy budce z bajglami, kupuje bajgla od dziewczyny, która sprzedaje mu tego bajgla i kawę i bierze tą kawę z bajglem i idzie do kolejnej lokalizacji, trzeciej lokalizacji, tak, bo pierwszy przystanek, pierwsze miejsce, gdzie musi się zatrzymać, to jest ten papieros, drugie miejsce, gdzie się zatrzymuje, to jest tą bajgle kawa, dostaje bajgiel z kawą i idzie dalej i trzecie miejsce, gdzie się zatrzymuje, to z kimś rozmawia. No i już zaczynamy kręcić tą scenę. Ja byłam osobą, która stoi przy tej budce z kawą i z bajglem i zabieram swoją kawę od tej pani, która mi właśnie kawę wydała i zaraz za mną wchodzi Kevin Bacon. I co się okazało? Ja taka zaaferowana, że Kevin Bacon, że jak fajnie, że jesteśmy tutaj sobie na dworze, że jest przyjemnie. No i stanęłam sobie w tej kolejce, już zaczynają kręcić. Już widzę z daleka, że Kevin Bacon już tam odbiera, już tego papierosa sobie zapala, czyli zaraz tutaj przyjdzie odebrać tą kawę i swojego bejgla. I ja mam się odsunąć wtedy ze swoją kawą. I co się okazuje? Już nakręcili ten wstęp, on już idzie z tym szlugiem, już tutaj do mnie dochodzi. A nagle reżyser cut. I nie wiadomo, o co chodzi, do momentu, kiedy nie patrzą się na mnie i tak Kevin Bacon się na mnie patrzy i mówi do mnie: zapomniałaś o swojej maseczce. I cała scena do kosza, bo to było na zewnątrz, ale jest teraz głośno, znowu coś przejeżdża, jakaś karetka. No ale przynajmniej teraz widzicie realia życia w Nowym Jorku. Zawsze coś się dzieje, zawsze jakiś chaos. Dobra, pojechali. No i w każdym razie ja takie, Jezus Maria. I muszą całą scenę zacząć od początku, bo chcieli to na jednym ujęciu, więc on musi dalej tam wrócić do tego budynku, wyjść z tego budynku, zapalić nowego papierosa i zrobić sobie ten spacer znowuż. A to było kilka ładnych metrów, bo ta kamera z nim chodziła. I po prostu mi było tak źle i było mi tak głupio. No bo zapomniałam zupełnie, że mam na sobie tą maseczkę, a cała scena poszła do śmieci przeze mnie. No i później na następnej scenie, jak już tam kręcimy i już ten Kevin Bacon już jest dalej zaawansowany w scenie, już tu jest właśnie przy mnie, zrobiłam swoje już bez tej maseczki i później do niego mówię właśnie,
strasznie mi głupio, że zapomniałam o tej maseczce, że całą scenę tutaj zrąbałam. A on do mnie mówi, a tam weź, nie przejmuj się, że ile razy mi się zdarzyło zostawić maseczkę, nic takiego, w ogóle spoko. Także to była moja szybka, krótka interakcja z Kevinem Baconem, który był bardzo wyrozumiały, mimo że też sam musiał jeszcze raz rozpocząć scenę, tylko dlatego, że statystka zapomniała, że ma na gębie po prostu maseczkę. No nic, zdarzają się też takie sytuacje. Na szczęście mam więcej takich pozytywnych historii i pozytywnych interakcji, a nie spieprzeń czegoś w pracy. Te moje spieprzenia można policzyć na palcach 2 rąk, a te fajne momenty to po prostu odcinków i odcinków Was jeszcze czeka z tymi wszystkimi historiami. Także dzięki wielkie za zobaczenie tego szybkiego story time o mojej wpadce przy Kevinie Baconie. A teraz właśnie będę przechodzić koło Joe's Pizza, bo idę sobie tutaj do sklepu. Także jak przyjeżdżacie na pizzę, to pamiętajcie, to jest najpopularniejsza pizza na kawałki w Nowym Jorku. Na razie, pa!